Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dimanapun Anda berada. Teman-teman, hari ini kita ada sebuah paket knalpot King, paket kiriman dari Jambi ya. Dari Jambi, Desa Muara Delang, Tabir Selatan ya teman-teman. Ini dia knalpotnya, knalpot King yang akan kita bobok hari ini. Suara garing ngorok, treteng teng teng teng, gateng gateng gateng. Jangan lupa di subscribe ya, Daulay Laspian channel ya. Jangan lupa di subscribe channel kita ya. Nah ini teman-teman, langsung saja kita buka dulu isi paketnya, apakah dia bekas bobokan atau masih standar ya teman-teman. Langsung saja ya, kita buka dulu isi paketnya. Oke teman-teman, ini jangan sembarangan untuk memasang ini ya kalau mau ngirim paket, soalnya ini berbahaya sih. Ini sangat beresiko sekali, bisa tercopot ini, hilang ya teman-teman. Nah, ini kita lepas aja. Kita pisah ya kalau
ini kita bakar dulu ya saringannya, udah banyak kali keraknya ya. Ya, bang, tinggal di sini, bang. Kan yung nakarang mo lang. Oh, hindi bang. Medyo lawan dia, bang. Sabi ko na pero. Oh, halo. Medyo lawan dia. Ano to bro? Takas. No, keluar dia. Ano ra sa eh. Baru ayat
Oke teman-teman, sampai di sini ya proses pembobokan kita pada knalpot RX paket kiriman dari Jambi ya teman-teman. Ini tiga-tiganya kita kirim ke Bandung sama Pekanbaru Riau ya, dan Jambi ya teman-teman, yang akan kita luncurkan pada malam hari ini. Semoga memuaskan dan lancar ya teman-teman sampai tujuan. Oke teman-teman, jangan lupa di subscribe ya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini lagi pasang memasang ini bang. Nah